Tikilluaritsi tusagassiortunik katersortitsinissatsinnut. Sapaatip akunnera ataaseq sinnilaarlugu matuma siorna nunatsinnut angalasarneq pillugu taavalu akiuussutissamik kapuigisarneq pillugu nalunaaruteqarluta tusagassiortunik katersortitseqqammerpugut. Piffissap taassuma iluani nutaamik tuniluussinnaanerujussuarmillu coronamik nualluuteqalernikuuvoq, taannalu sukkasuumik tuniluuppoq, aamma Danmarkimi ajoraluartumik atugaallualereersimalluni. Taassumalu malitsigisaanik nutaamik periusissiornissarput tassa pisariaqalerpoq. Nunaqqatigut nunatta avataaniittut sapinngisamik piaarnerpaamik angerlartinneqarnissaat massakkut piffissanngorpoq. Taamaattumik taakku angerlartinnissaat sulissutigalugu aallartippugut. Taakkulu tamarmik angerlamut apuuppata nunatsinnut angalasinnaaneq mattunneqartussanngorpoq. Soorunami nunatsinnut isaallutik angalasut angerlartinneqassapput, kisianni aamma nalunngilarput taakku tunillaassuinissaannut siooranartorsiortitsipput. Taamaattumik tikerarnerat aamma peqqinnissaqarfiup misissueqqittarnissaanut naammattusaartussanngorlugu aaqqissuunneqartariaqarpoq. Taamatullu nualluutip siaruarnissaa iliuuseqarfigisinnaanissaa aamma qulakkeerniarsarissallutigu. Nualluutip tuniluussinnaanera aarlerinarpoq, aamma Danmarkimi atuuttoq taanna nutaaq tunillaassuunnerujussuusoq atugaalernikuuvoq, kisianni nunaqqatitta angerlartinneqarnissaat aamma pingaaruteqarpoq. Tassami taamaaliunngikkutta ajornerujussuarmik aamma tuniluuttoqaleratarsinnaavoq nualluut nutaaq tuniluunnerusorlu taanna nunatsinnut eqqunneqassagaluarpat. Nakorsaaneq maani peqatigivara taavalu peqqinnissamut naalakkersuisoq massakkullu nunatta nakorsaanera oqaaseqassooq. Hinnarik takanna. Tak for det. Ja, smittespredning i Danmark, den har været meget omfattende hen over julen, og Alaani. Inuppassuillu napparsimmavimmut unitsinneqarput. Napparsimmavinni piginnaasat tamaasa atorneqarput. Massakkullu ima ineriartortittoqarpoq, Rigshospitaliminngaanniit allaat napparsimasut Danmarkip sinneranut nassiussuunneqartartariaqarlutik. Tassa taamaaliinnaveersaartariaqarpugut nunatsinni. Danmarkiminngaanniit sulisunik pissarsinissanissaq ajornakusuussaaq. Taamaattumillu aamma nunatsinni napparsimasut Danmarkiliaassusernissaat ajornakusoorsinnaalluni. Kisianni taamatut oqareerlunga ajornartorsiut nutaaq ajornartorsiut saqqummerpoq. Englandimi Tuluit Nunaanni coronavirusi allanngortoq allaanerusoq saqqummerpoq Tuluillu Nunaanni siaruapiloorluni. Ulorianarnerunngilaq, coronavirusiminngaanniit ulorianarnerunngilaq. Toqorartut amerlanerulinngillat Kisianni ajornartorsiut imaappoq. Tuniluussuunnera sukkanerummat piffissallu sivikitsup ingerlanerinnaani inuit amerlanerusut napparsimalertarput. Taanna Tuluit Nunaanneersoq nunap assigiinngitsorpassuarnut siaruaappoq Danmark ilanngullugu. Kisianni ikittuinnaat taassuminnga peqarput. Kisianni naatsorsuutigisariaqartarparput allanngupallassinnaanngitsoq. Tassa ima naatsorsuutigineqarpoq 50 procentimik 70 procentimik tikillugu tuniluussinnaanerunissaa. Tamannalu siunissami ajornartorsiutaanerulersitsisinnaavoq. Taamaammat Danmarkimi maanna killilersuinerit nutaat atuutilersinneqarput. Taanna coronavirus nutaaq tuniluussuutilinnginnerani. Massakkullu killilersuinerit nutaat katersuunnissamut tunngasut allaat tallimaannaaqqusaalerlutik Danmarkimi killilersuisoqalerpoq. Maanna periusissiaq nunatsinni atuuttoq. Tassa nutaamik nassaartoqartillugu killilersuisarnermut atatillugu. Assersuutigalugu taassuminnga nutaamik tunillatsittoqarsimalerpat nunatsinni kingunerluutaasinnaasut eqqarsaatigalugit tuniluuttoqarujussualersinnaavoq. Tassami tamanna kissaatiginngilluinnarparput. Taamaammat imatut periuseqassuugut taanna virusi nutaaq nunatsinnukartinnaveersaarteqqissaarniarlugu. Naatsorsuutigaarpullu iluatsissinnaassasoq. Tassa aallartittariaqartut suliassat aallartissinnaagutsigit. Taanna periusissiaq nutaaq. Tassani angallattunut, nunatsinnukartussanut Danmarkimullu uteqqittussanut tunngassuteqarpoq. Kisianni siunissaq ungasinneq eqqarsaatigalugu. Tassa nunatsinnukartartut ikinnerpaaffianiitinniarsarissavagut. Taamaattumillu nunatsinnukartussat ikittuinnaat taakku tuniluussortoqannginnissaat pinaveersaartinniarlugu. Vores borgere, som er rejst til Danmark, vil nu komme hjem hurtigst muligt. Massakkullu sulissutigivarput Danmarkimeersut nunatsinnut, Danmarkimiittut nunatsinnut angerlartinniarlugit. Taavalu tuluit nunaanneersoq nappaat nunatsinnukannginnissaa qulakkeerniarlugu iliuuseqassuugut. Taakkua angalasut maanna Danmarkimiittut taakkua kaammattorpavut angerlarsimaannarnissaat mattusimanissaallu Danmarkimiinnerat tamaat. Taamaaliorunimmi tassa taanna coronavirus nutaaq nunatsinnukannginnissaanut tapersersuissapput. Tassa pingaarnerpaavoq nunatsinni tuniluussuuttoqannginnissaa. Aamma uani pingaaruteqarluinnarpoq nunatsinnukartut tamarmik angerlarsimasussaatitaanermut maleruagassanut malinneqqissaarnissaat taavalu tikereerunik ullut tallimassaanni misilerteqqinnissaat. Taamaattumillu kikkut tamarmik mianersornissaat kaammattuutigaarput inuillu allat navianarsiortinnaveersaarnissaat. Tassa misissorteqqinngikkaanni ullut 14-it angerlarsimasussaapput angalasut. Maanna piumasaqaataapput tassa nunatsinnukartinnani misissorteqqaarsimasussaapput angalasut. Taannalu misiligut aallannginnermi sivisunerpaamik 120 tiiminik utoqqaassuteqassaaq. Massakkullu Kalaallit Nunaannukartut amerlanngillat tunillatsissimasut Danmarkimeersut nunatsinnut tikittut. Taamaattumik massakkut piumasaqaatit sukaterneqarput massakkullu aallannginnermi ullut pingasut, sivisunerpaamik ullut pingasut sioqqullugit misissorteqqaarsimassapput. Tassa taamaattumik aallannginnermi ullut pingasut sioqqullugu misissortereersimassapput. Tassanilu Misissortinnerit Københavnimi Rigshospitalimi pissapput. Ataatsimut isigalugu taakkua iliuutsivut taakku anguniakkatsinnut iluaqutaasinnaassasut, tassa Kalaallit Nunaat coronaqartinnaveersaarnissaa nunatsinnilu tuniluuttoqannginnissaa. Qujanaq. Massakkullu toqqinnissamut naalakkersuisoq takanna. Qujanaq. Tassa corona pillugu allattoqarfiup Air Greenland suleqatigalugu angalanissanut pilersaarutinik nutaanik sapinngisamik pilertornerpaamik nassiussuinissaq ulapputigaa. Danmarkimiittut aammalu Kalaallit Nunaannut angerlarnissanut billetsit januaarimiit allanngortissimagukku angalanissamut pilersaarummik nassiussivigineqassaatit. Amerlanerpaalli ulloq angalavissatut inniminnigartik angalaffigisinnaavaat. Suliniutip nutaap kingunerisaanik angalasussat ilaasa ulloq aallarfissaat siuartinneqariataannaavoq. Taamaattumillu tamanut kaammattuutigissavarput angalanissamut pilersaarut nassiunneqartoq misissorluaqqullugu. Taamaattumik innuttaasut sapaatip akunnerani kingullerni angalanissartik januaarip 12-iata kingorna kinguartinneqartoq pillugu nalunaarfigineqartut angerlamut bilitsissaat inniminnerneqassapput. Amerlasuut aallaqqaammut pilersaarutaasumit siusinnerusukkut aallassapput. Ilaasussat januaarip arfineq-pingajuata aamma januaarip 12-iata akornanni angalasussat attavigineqaleruttorput. Inniminniinermi normu ataaseq atorlugu angalasussat tamarmik angalaqatigiiginnartussanngorlugit bilitsit allanngortinneqassapput. Tassa imaappoq ataatsimoorlutik angalaqatigiittussat allanngortinneqarnavianngimmata. Angalanissamut pilersaarut mailikkut imaluunniit mobiltelefonip normuanut angalanissamik pisinermi atorneqartut nassiunneqassapput tassunga. Taamaattumik angalasussanut tamanut kajumissaarutigissavarput maili aammalu mobiltelefonnormu angalanissamik pisinermi atorneqarsimasut nakkutigilluaqqullugit. Taamatullu aamma e-mailissinni spamfilteri misissortaqqullugu. Angalatitsivik aqqutigalugu angalanissaq pisiarineqarsimappat angalatitsivik taanna attavigineqassooq. Januaarimi angalasussat angalanissamut pilersaarummi nutaami neqeroorutigineqartup saniatigut ullormik angalavissamik allamik toqqaasoqarsinnaanngilaq. Angalanissat kissaatiginngikkukku aammalu bilitsivit utertinnissaa kissaatigigukku attaveqarnissamut immersugassaq Air Greenlandip nittartagaani tassani aqqutigalugu immersugassaq pissarsiarineqarsinnaavoq, taannalu atorlugu Air Greenlandi attavigineqassooq. Air Greenland oqarasuaatsikkut attavigineqassanngilaq. Angalanissamik allanngortiterinermi tulleriiaasoqarmat ikiuisinnaanavianngimmata. Aamma pingaaruteqartorujussuarmik pisoqanngippat corona pillugu allattoqarfik saaffiginaveersaarneqassooq. Saaffiginnittummi ikinneruppata angalasussat tamarmik bilitsiinik allannguiffigineqarnissaannik sukkanerpaamik ikiorneqarsinnaasammata. Angalasussat nunatsinnut uterpata februaari tamakkerlugu tikittussanut mattussissuugut. Februaarimi Kalaallit Nunaannut angalasussat tamarmik angalanissamut bilitsit ingerlaannartumik utertinneqassapput. Korti akiliutaasimasoq apeqqutaalluni aningaasat kortimik piginnittup kontuanut nakkartinneqarnissaanut sapaatip akunneri arfinillit tungaannut sivisussuseqarsinnaavoq. Kisiannili qularineqassanngilaq kontossinnut nakkartinneqarumaarmata. Kalaallit Nunaanni innuttaasut tamaasa kaammattussavagut Kalaallit Nunaanniit aallarnaveersaaqquttuit. Naluarpummi qaqugu Kalaallit Nunaannut uteqqinnissamut periarfissaqarumaarnersoq. Kalaallit Nunaannut angalasussanut billetsimik nittartakkatigut angalatitsivigullu tuniniaanerit tamarmik januaarimi februaarimilu aamma matoqqassapput. Kalaallit Nunaannut timmisartuussinerit maanna oqartussanit aqunneqarallassapput. Ajornartoornermi upalungaarsimanermut nuunnertut taaneqarsinnaalluni. Taamaalillunilu oqartussaasut aamma corona pillugu allattoqarfik februaarimi angalasussanik tamanik akuerseqqaartussanngorput. Akuersissuteqarnissamut nittartakkami versuit pingasut sullissivik.gl aqqutigineqartassaaq, tassanilu januaarip 15-ia aallarnerfigalugu angalanissamut qinnuteqarfissaq immersugassaq nassaarineqarsinnaallunilu atorneqassooq. Tassanngaanniillu ulloq taanna aallarnerfigalugu nittartakkatigut linki, tassa iserfissaq, versuit pingasut.nun.gl-imi aamma iserfigineqarsinnaalissooq. Angalanissamut qinnuteqaatit tamarmik pisariaqartitsineq aammalu suliat inuiaqatigiinnut pisariaqarnerpaat ingerlaannarnissaanik tamatumalu peqatigisaanik tuniluunnerup annikinnerpaaffissaanik qulakkeerisussaq tunngavigalugu naliliiffigineqartassapput. Taassuma saniatigut angalanissamut pingaaruteqarnerpaatut nalilersuisoqartussaassaaq, tassanilu immikkut erseqqissaatigineqarumaarput suusinnaanerit, assersuutigisinnaavarpullu, peruluttoqartillugu qanigisamik toqusoqarsimatilluguluunniit ilisiartornermut peqataajartoqarsinnaanera. Taava Hinnariup aamma iserfigillatsiarpaa aatsaannguaq oqaaseqaatimini nalunaarummi piffimmi qanittumi allannguissagatta, tassa piumasaqaatigilissallutigu nalunaaqutap akunneri 72-ip iluani coronavirusimik misissortereersimanissap taassumalu ersiuteqannginnissaanut takutitsinissamut uppernarsaammik takutitseqqaarnermi nunatsinnut tikittoqartarnissaanut piumasaqaateqalissagatta. Tassa, qujanaq. Annamut qujavugut. Kapuuisarnermut tunngatillugu nakorsaaneq arlaannik ilassutissaqarnerluni. Jeg kan kort informere om, ilisimatitsissutigisinnaavara massakkut akiuussutissanik kapuuinermut aallartitagut atatillugu Nuummiittut Ilulissaniittullu qujanartumik maanna pilersaarutit malillugit maanna ingerlapput. Tamannalu naammaginarluinnartumik isigaarput. Tassa kapitissimasut ajorinngilluinnarpaat suliagullu sapaatip akunnerata naanerani naammassissavagut. Naatsorsuutigaarpullu sivitsorpallaannginnerani akiuussutissat amerlanerusut pissarsiarissallugit. Taakkulu, taakkua pisariusut atuarnissaalu suliassartallit taakku atorallassavagut allanik periarfissaqalernissatta tungaanut. Soorunamilu amerlanerpaat januaarimi akiuussutissamik kapineqarnissaat naatsorsuutigaarput. Aasianni Sisimiuni Qaqortumilu kapuuinerit qaammatip massuma ingerlanerani aallartinnissaat naatsorsuutigaarput. Eqqaamassavarpullu kikkut tamarmik marloriarlutik kapitittussaammata. Tassa sapaatip akunneri amerlanngitsut qaangiuppata. Ilulissani kapuuinerit Nuummilu pissapput kingunneranilu illoqarfinni allani aamma kapuuisoqassalluni. Taava aamma akiuussutissaaq vaccina nutaaq akuerineqarpoq. Taannalu atoruminarnerujussuuvoq. Naluarput qaqugu nunatsinnut apuutissanersoq. Kisianni neriuppugut qaammatip tulliani apuussinnaassasoq. Taavalu tassani immaqa nunatta sinneranut angussinnaanissaa naatsorsuutigiumaarparput. Nakorsaanermut qujavugut. Oqaatigineqartutut killiffik imaannaanngitsorujussuuvoq. Aamma avataaniit tikittussat tikinneranni soorunami virusip nalunngisatta tuniluunnissaanut aarlerinaateqarpoq, kisianni ataatsimut isigalugu virusi suli nutaaq tuniluunnerujussuaq atugaalissagaluarpat nunatsinnut aamma siaruassappat tamanna aarlerinartorsiortitsissaaq. Nakorsaanerup oqarneratut nualluutip nutaap tuniluunnerujussuup napparsimanermi atorneqarnerani ajornerusumik pisoqarnissaa ernumagineqanngilaq, kisiannili inuiaqatigiinnut siammarsinnaanerata sukkasuumik aarlerinartorsiortitsinera taanna annertuumik ilungersunartutut isigaarput. Tamassuma aamma malitsigisaanik angalasimanngikkaluaraniluunniit oqartussat kaammattuutaasa inassuteqaataasalu malinneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Avataaniit tikittut amerlasuut nunatsinni allanik tuniluisinnaannginnera taanna pinngitsoortinneqarsinnaanavianngilaq, kisianni tamatta angalasut kisimik eqqarsaatiginagit oqartussat inassuteqaataat malikkutsigit soorunami nualluutip siammarnerunnginnissaanut periarfissaqarnerussaaq. Eqqaamassavarput immitsinnut ungasinnissarput, assamminnaveersaarnissarput, imaluunniit eqitaarinaveersaarnissarput, akulikitsumillu assatta errortarnissaat, taavalu ipaarsaammik spritsimik aamma akulikitsumik atuisarnissarput pisariaqarpoq. Ajornanngippat angerlarsimagit aammalu eqqissisimaarlutit niuerniassagaangassi sukkasuumik sapinngisamillu akulikippallaanngitsumik pisarnissaa aamma kaammattuutigivarput. Nualluutip coronap ajornartoorfigineqarnerani iluatsitsiниtsinnut peqqutaavoq immitsinnut paaraluta ingerlasimanerput. Aamma ilungersornerusariaqarpugut killiffiup nutaap suli ajornerusumik ingerlannginnissaa qulakkeerniassallugu. Tassanilu tuniluutsitsinaveersaarnissarput pisariaqarpoq. Inuusuttortagut Danmarkimi ilinniartut sapinngisamik aamma Danmarkimiiginnartariaqarput. Imminut paarilluartariaqarput. Sapinngisamillu danskit oqartussaasuisa inassuteqaataat aamma malissagaat neriuutigaarput. Efterskoleni ilinniartut assigisaallu atuarfii ammappata sapinngisamik atuarfimminniittariaqarput. Kisianni aamma angerlarnissaq pisariaqartinneqalissagaluarpat taava ilinniarfiusup attaveqaatai aqqutigalugit saaffiginnissutit taakku pinissaat aamma kaammattuutigissavarput. Immissinnut paarilluarnissarsi soorunami neriuutigaarput, taamaattumik oqartussat inassuteqaataasa malilluarnissaat aamma kaammattuutigeqqissavarput. Qujanarlu tusagassiortunik katersortitsinitsinnut najuunnissinnut. Qujanaq. Apeqquteqarnissamut taamaasilluta periarfissaq aamma tusagassiortunut taamaasilluta aamma periarfissiissutigissavarput. Ivik. Una sapinngisamik piaarnerpaamik angerlartitsiniarnermut piffissap iluani aalajangersimasumik pisussaava? Arlaannik piffissaliussaqarpisi? Soorlu peqqinnissami naalakkersuisup nakorsaanerullu oqarneratuut avataaniit nunatsinnut angalasut angerlartussat 1000 missaanniipput, aammalu angalasussanut timmisartut 150-inut killiliiffigineqarsimaneranni takorluukannersinnaavarput qasseriarluni taakku timmisartuunneqarnissaanni angerlaassuseqassasoq, kisianni peqqinnissami naalakkersuisup oqarneratuut tassa aqagumiit sukkasuumik angerlartitsinissaq taanna ingerlanneqalertussaavoq aammalu tikippata nunatsinniit imaluunniit avataaniit nunatsinnut angalasarneq matuneqarallartussaavoq februaarip qaammataa naallugu. Ilassuteqalaassaguma tassani attuumassuteqarmat aamma tikittussat, angerlartussat, suli allatulli piumasaqaateqarfigigatsigit, tassa coronavirusimik ersiuteqaratillu taamatullu negativiusussaasoq misissortinneq timmisartumik ikinnginnermi. Taamatullu aamma angerlarsimasussaatitaanermi aamma piumasaqaatit taakkua attattussaammata. Taamaammat piaartumik oqarluta angerlartitsiniaaneq tassa taakkua suli piumasaqaatit attakkatsigit. Taakkua pinngitsoornatik atuuttussaapput. Merete, takanna. Der blev sagt, at på et tidspunkt, så bliver Oqaatigineqarpoq. timeantallet for, hvornår man skal have denne her test, før man kan rejse ind i Grønland, ændret fra 120 tiimit aalajangersimasut 120-minngaanniit 72-inngortinneqartut. Massakkut taanna atuutilerpa imaluunniit? Ja, det krav, der er i øjeblikket, det står i Tassa massakkut piumasaqaatit nalunaarummi allassimapput nunatsinnukarnissamut. Tassanilu allassimapput ullut tallimaassasut immaqaluunniit 120. Kisianni januaarip ingerlanerani nalunaarut nutaaq saqqummiunneqassaaq, tassanilu piumasaqaatit sukanganerusut saqqummiunneqassapput, tassa ullut pingasunik utoqqaassuteqassapput minnerpaamik. Kisianni angalasunut tamanut kaammattuutigissavarput tassa maanna misissortinnissartik pilersaarusiorlugit aallarterissagaat aallarnissamut qaninnerpaaffianiitinniarlugu. Tassungalu pissutaavoq tassa ersarissumik oqaatiginikuuarput juullilersoq aamma ajoraluartumik tunillatsissimasut arlallit tikimmata tassa misissortereernikuugaluarlutik. Apulu. Tassa oqaatigineqarpoq, utoqqatserpunga. Tassa oqaatigineqarpoq ukua angerlartinneqartussat naammassippata januaarip 12-iata kingorna nunarput, nunatsinnut, nunatsinniillu angalanerit matuneqassasut. Taanna ullut tamarmaqarnikuua? Tassa oqaatigineqareersutut angerlartussat angerlarpata taannalu qulakkeerutsigit angalanissat tamarmik matuneqassammata. Taava imaappoq massakkumiit aamma pilitsisisoqarsinnaanngilaq avataaniit tikinnissamut maani nunatsinnut. Taamaammat matoqqavugut maannamut februaari ilanngullugu. Maangaana apuukkatta imaat, Naalakkersuisut taassuata Naalakkersuisoqarfiani pisortap oqaatigigaa januaari 22-ninngaanniit tassa nunarput tamarmi matusussaassasoq oqaatigalugu. Tamanna uppernarsulaarsinnaavisiuk? Tassa immaqa apeqqutaasorujussuussapput ukua tikerartussat nunatta avataaniittut massakkut qanoq sukkatigisumik angerlartinnissaat taanna qulakkeerneqarnissaat. Kisianni qularineqassanngilaq nunarput matunissaanut siunnerfeqarnerput maannamut oqaatigigatsigu taannalu februaari ilanngullugu tikinnissamut nunatsinnut periarfissaanavianngimmat. Una nakorsaanermut apeqqutaanerugunarpoq. Una akiuussutissaq coronavirusimut allanngortumik aamma akiuussutaasinnaava? Ja, heldigvis tyder alle Qujanartumik taakku paasissutissat tamaasa pissarsiagut. Tassa una vaccinat pisassarput tassa coronavirusimut nutaamut aamma akiuussinnaasoq takusinnaavarput. Taavalu kisianni siunissami nappaatinut akiuussinnaannginneranut suli takussutissamik takunngilagut. Allanik apeqqutissaqartoqarunanngimmat qujavugut aamma tusagassiortunut taamatut katersortitsinermi najuunnerannut, qujavugullu tamassinnut.